Woi, udah pada subscribe belum? Kalau belum, gua tampol nih. Bacot lu, boy. Depo via Dana, WD mah kagak pernah. Om, isi Dana gua dong, cepet. Ke nomor lu kan, Lan? Ya, Om. Makasih, Om. Wis, wis, sepi amat nih warung. Ya kan udah malam, Bang. Tapi sepi banget ini mah, kagak kayak biasanya, wis. Biasanya juga lu nggak kesini, Bang, Bang. Pakai dibacain lu. Om, isiin Dana lagi dong, cepet. Iya, udah tahu. Oke, Om. Waktunya depoy. Itu orang beli apaan sih, wis, dari tadi? Itu, Bang, judi online. Ada lagi aja judi pakai segala online. Ngomong-ngomong, lu punya nomor Markona kagak? Markona yang mana, Bang? Lah, itu yang tinggal di gang sebelah. Oh, kenapa emang? Mau gua kawinin lah, pakai nanya lu. Gua aja belum pernah, lu malah mau nambah. Maruk amat lu, Bang. Om, isiin Dana lagi, Om. Yang tadi udah habis lagi, Lan. Iya, Om. Hancur, hancur. Iya, kayak muka lu tuh hancur. Depo mulu lu kagak wede-wede. Goblok. Biarin lah. Uang-uang gua ini sirikan aja lu. Gua perhatiin tuh orang bolak-balik udah 400.000. Duit dari mana tuh? Dia mah duitnya dari bininya, Bang. Bininya kerja apa, wis? Bukan kerja, Bang. Bininya tuh dagang. Oh, dagang apaan emang bininya? Itu, Bang, dagang apem online. Yang pesennya itu pakai aplikasi yang warna hijau itu tuh. Buset. BO itu mah.